Kangamba abarokore, kangamba abarokore, baza kubanza baraguza, bairukanga abo kuba bangira okushwara, bangira okuhemuka ensi babingire, reka babanze baraguze, kubaraza omu bafumu, baterekyerera babiza, ebyo nibyo birikwija kubihindukana, nukwo baracweke nibaija omu ruburangi naryo obusinge. Kwonka hariho ekirikuza kwija. Omwaka ogwaza kutandika, omwaka ogwaza kutandika hariho ekirikuza kwija, obwetabure bwaza kwija, tutakahikire mu kwezi kwa mushanju, okwo omwaka ogurikuza kwija, nimuza kureeba ekirikuza kuba omu nsi, nimuza kureeba ekiraremeera omu nsi omu, tutakahikire mu kwezi kwa mushanju, hariho ekirikuza kubaho. Omwaka ogurikwija ensi yaremeera, omwaka ogurikwija ensi yaremeera, omwaka ogurikwija ensi yaremeera, yaremeera abo abariho omujumo, yaremeera abo abariho enkoni ngu ebasaase, yaremeera abo abarikwita abantu abarikushesheshagama, yaremeera abo abarikugira ngu amatungo gaine omugasho omu magara gaabo, yaremeera abo reka bamigwe, reka bashaashe, reka batonze. Areeba omwana wamushobera mugi ati konka nkakoraki kanyine sente tibanshaba sente zibarikwenda nkakutambira konka sente abure kutambirwa. Ensi yaza kuremeera omwaka ogurikwija eriyo nefungira n'omwaka ogu. Omwaka ogu twantugucwekamu ogwo gw'enjura yaza kugwa, egi yaza kugwa nyingi n'orubaare rukakwata ensi z'abajungu zoona zikefundikira. Omwika gukaguma niguruga omu rubaare omwo nigureeta endwara ezibatakumanya. Omwika gukaguma niguruga omu itaka niguhorera ebintu nibibaruka. Haza kutura ntutaaha omwaka ogurikwija, ebintu byeyongyera, abantu babateerenya omushana. Omuntu obe nogyenda ohurire enkoni aha mabega gawe, ohurire wacweka waza omu irwariro bakebera endwara ebure, oze omuka yawe onyangarire otandikire aho kushasha n'okubonabona, oirukange oze omu bafumu kugira ati bakurogire kandi aronda endwara naryo kurakurogorre kubure. Obukora ori aho akati k'entarama kakutwara omu barikutarama, kora atarame, amagara gakire, obe niwe wajuba abandi, kubambutsya okabatwara omu magara gatahwaho. Kwonka hariho ekirikwija, hariho ekirikwija, omwaka ogurikwija kandi hariho okuhemahemuka kw'amaani.